أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشافعنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنكي تراتنا فبراير قسم بدا تمندو هيلو سيننغا وجنو في اللي تمرو كبن كني ميلاديان بانين هجريان بانين أم القرى مكة يكون قصو كي ما كنت بيلنكي أي المسلم الإسلامي قصونا لنكي هاكرا يكون ما نيروني جماد الأولى جماد الآخرة ورسون قصون نغا أتو تانشيغي بتوهيل بتوسيكي تانشيغي دو بتوسيكي ngati igana goro ko go ngana kemu bay jar ndam to ma ngira nyar kenna sun qaso ba to bidos tan cigere bidos ki Allah Allah gana ko jamudo khair Allah gando bugawre yanku insha Allah kummane wanyini kumma umul qurabita segundinga o ko wanyina bitanyernu kummane insha Allah Allah gando wala yalan jiron ana haqqe waro dan tringana ga dingira su kubito filli lo durunge so maga alhamdulillah Allah len kitaren no dan na wa gelana suratu shura ayan kon dinga tan nagati do aya karganninga iqra ha fusla subhanallah shura oden fusla ya هنا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتراهم يعرضون عليها. الله عز وجل أفين كنو دنغاني كتاغي دنغنتي ننتي الله ناصر توسان كندي بيسلم من تكتنا الله لي أن الظالمون غري إلا كفانو غبرن بغنا ينغان قطن غري يغاتني يالا ساقي وما كتد نايبا ونكلتنا كتابا ورغا كرن توبني التي وتراهم أنه إلا كفانوكو جهنم لمكو أني وريعرضون عليها يبالني إمبكي كما ني غومبي إمبين كما خاشعين من الذل. إما غيان قنتي اللغة ما غيان قنتي خافئين إكنونتي إدوما غيان قنتي رخونتي ينظر ولا كورا وسيجرة أي ما هو وسي والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وآمنوا بينهم. لا لا ومما رزقناهم ينفقون. عندي مكان توم كما قبل كده إن شاء الله وأنا إلا هل ونة أنا حقي وراء والذين إذا أصابهم البغي تنجي كنو آية كبني با ينجكنوا آية دون. أوكي خلي هل ونة إن شاء الله صحيح صحيح أحسن الله عليك تيمين بارك الله فيك أتي والذين استجابوا لربهم دقامين تجنوني سروبنو غنيمي كمانا وأقاموا الصلاة إلا لسلن تجني وأمرهم شورى بينهم يقول شوران كاولو دمين عن ومما رزقناهم ينفقون إن إلا ورجعنا وقال ورجع كبير نفقنا لبالك يو نيم دانتي أقول دقامين يما قالوا حقت نيمين
ko ina do ke sadaqatu jare be ga kamma kundi ga nafaqinde ne ba rondo ki bo kube ga malji shuran no gondi drogotana khoro igana qasim bin ko tasu ikumbil ga bugani sella yiminu ga du sasini hibe hina kenyin hoya khoro khore ki aya haydi kunni mede ila aya ke goñalle maw yi wa shawran ka wonda bar yimina nga inel ne kebe kituno yelle inel ne faqani ken naam والذين إذا أصابهم البغي أرسل كوبينو تنيون دعاني كده سرنا بغيا أنا يكون غيروا دوني نغامين غيروا نندن دبارن نندن يمغا غيروا كمان نو سمبعي ما يقال لي تامون تواني كاين تيارنا وجزاء سيئة واللبران تقعدونا سيئة مثلها أمي واللبران الجزاء من جنس الأمل تقعدون يقول لنوني فمن عفا قا سربي أننا ينبا والذين جاء أصابهم بغوا وهم ينتصرون كل وين نندن بري نتامون تقعدنا إن هبرك بأنغار بري إن أنتقامي قالت فمن عفا سربي أنا ينبا anga srondindi anka mantuga dunga Allah kamma Allah kenda zalimin munda idan kemba qad serebe ninde gamma serebe banga ngar nan dingana girlo ki battinga na la wahiya gabwan qa anda togono ngani anda togono golibro gamma bare anyampa anyile sronta wonda bananda na annat nan tammu songa wa Allah ma subhanahu wa ta'ala Allah kenda baqallan kemunan wala man intasara ba'da zulmi awasirin dangan serebe gana tunyang unden de barang kam mangaran tambuntu ato nyunde ki halle faulaika ma alayhim min sabil kun kamannu akillen ta kam makdande idan serem baganga andan tambuntu ga kemba ken jigine xamata nan nyaada nan dangi haqqinga Allah madu innama sabil ala alladhina killen yemmu nyakamma yazlimuna kubin wasrun torong yabghuna fil ard iga feserin dawn iga khempenda nyen kamma ana to musu kamma ga he ulaika lahum adhabun alim surobin ga surun toron nyinya kamma ga fitna nun kutnu kun kamma no yang kata torin de kun kamma dangan falaman sabara aw yemmen dangan kebe ga sabari anga khafari anga yampa inna dhalika lamin azmi iran to nya ancha bari kenye fanken ju ho gorenga sabare ki kunnu nan nyampa ay fanken ju ho gorenga waman yudlilillah Allah na serebe to san kon no ne akhi fama lahu min wali amaya ken gamanna geli bi salleman gelli Allah falle sere suran da akkat na dangani nabi sallema wa tara zalimin annahi la kapanu ngari ikhwanin lamma ra'u al'azab birembe gara yangan qatan ngari anni mu ko e gatini hal ila maraddin min sabil gadi sagi wa kadda duna kille wa be mana Allah wa kille kinno wa tubini duna oni le kadda duna on tubi wa wa tarahum yuraduna alayhi anni wari gida ini balli imbe ke kamma khashi'ina min ad-dull ikanun degel logenga yanzuruna min tarfin khafi iga hayni ni gelli ya ga hukuntenga be mana ga ko ton tambayni na anya ko iga kanun tanya ambayni serenga kanu aga hayni mo ke be kunne ha yusariquna an-nas ga ko ton tambayni kada jahannabai kannin cabudangan وقال الذين آمنوا سرندي كوبينو غاتونغوندي إن الخاسرين بيردانو غاغي الذين خسروا أنفسهم بيردانو سرني كوبينو غا بيري منو دي وأهليهم ادي دون كونونغا يوم القيامة القيامة كونتنغا كوبينو غا بيري منو ديا ألا إن الظالمين كم بجالمون ظالمون هلا غباننغا في عذاب مقيم أو ينغان قطن نوني ينغان قطن كبير دومان دغني إمبن ينغان قطن وما كان لهم من أولياء أمن يكون كمان دغني قلي بيزلم يا ينصرونه أكيد من من دون الله نندنغ الله ومن يضلل الله الله ناصر بتوسان كون نوني فما له من سبيل كلن تكدنا كن كمان لقد كان كلن استجيبوا لربكم قبل ننيمغا كمان أتيلي من أنك أوندو كل سر نينغا من قبل أن يأتي يوم يرى كوتا من لغارني لا مرد له من الله ساقه كان تقل الله ننتي ننيل لقدتنا من قبل أن يأتي يوم كو يرى كوتا من لغارني كوتا كبير لا يرده الله بعدما حكم بآيات الله أكبر
Naam. ما لكم من ملجأ Man naka kunda anda kede naka dangani gelle kisi dingira ken godanga وما لكم من نكير ama ya kadangani gelli na karnana ken goda kundu seranda na karnda فإن أعرضوا gelli harsa ini karan ko baganga muhammadu bakali mananga okay فما أرسلناك عليهم ken حفيظا namma kan ken suno o man ken kai kamma ho korosinde nan danyal ni gollun tanga إن عليك إلا البلاغ ما عليك هون تانك محمد كما إلا البلاغ أغان تفرنا ونكيون نمبانه وإنا إذا أذقنا الإنسان oku gello ngana adamar men laga ona temundi منا رحمة nangro kolla inema nga ona neman temundai فرح بها ana usa ya nyagalana eti nema kenanti ike meherandi sembendi tuwago وإن تصيبهم سيئة ka golli masi wontai ngana akida ikhwani بما قدمت أيديهم ana sababu ngidata ay me kay menu kidungara kebe golli adamar men فإن الإنسان كفور adamar men bay kundu aho gabe gabe nya neman ku fandana mbal nyede ay kafir nyede لله ملك السماوات والأرض kam bado nyari maran ye ana allah kiten wala nyambaro nyari mare usna allah يخلق ما kiten يشاء allah wa honda kana kebe agallinga dangani يهب لمن يشاء inasa إناثا awakinni ni serebe agallinga ana alle munchuya lenyagarumbane ويهب لمن يشاء الذكور awakinni ni yogo gai kebe agaraganu ana lenyugu ana ankelle munchuya lenyugumbane bane أو يزوجهم ذكرانا وإناثا walla gana kahumandani jagasi lenyugundo lenyagaruani ani bugu me wala kunnunga honunya lenyugunga honna lenyagarunga allati ikena ki gadabarni ويجعل من يشاء عقيما awa yegonyena borogenga kinga dasarne kembagadi kesuna alla rakudonye إنه عليم قدير alla kunno tuwane ara kutundana nyende وما كان لبشر kenda gawa adamar أن men dangani يكلمه الله anna alla ndigalemma ko illa wahyan وحيا aganta wahyu nyelle gado huwa أو من ilqal fil وراء qalbi حجاب أنا هون جدا جن من غن مثل ما حدث لأم موسى هو كيف غرب موسى ما يكون في المنام كما حدث لسيدنا إبراهيم عليه السلام أو من وراء حجاب ولا غنن قال لما أو حجاب بلي سلكن الله ولا دنا أو يرسل الرسول ولا غنا فارن قيم ملكا أنا كين قي قدنا فيوحي بإذنه ملكا كنا خين نكدنا نغري الله دنينا ما يشاء كيف الله قد غنو إنه علي حكيم Allah kunnu kallangun dene Allah ni kitana mutaalin Allah ni kallangun denga naqasin da Allah kitun nonni وكذلك أوحينا إليك روحا Allah dali kunnu imyani qur'ana ke ogada waraka dange Muhammad wa kadhalik ke genni mo kunnu awhayna ilayka ruhan odo fangen ke gadange Muhammad ya ay qur'anan oda qur'an laga na ke gadange Muhammad al-qur'ana ruhan lianna min haji تركيلاني سنمونغا بريدم سنمون بريدي قرآن كي وحي كي من أمرنا جلو كل نيامرينا أي أن هذا القرآن هو من وحينا يأمرنا وليس من غيرنا ما كنت تدري ما الكتاب محمد لنكي كان يرى القرآن بالله ما كنت تدري أما ينغاتو ما الكتاب من أنا كتاب يرى القرآن بالله أنا فارنغا فارنغا القرآن بيم أنت كتاب بيم موت ولا الإيمان mamara manya tu hibe gal lemalan ka on nyimme sharia ke kitu mamma yanga harbatu ولكن جعلناه نورا kaga anta kuna muhammadu ora kitabe ora noro nyai نهدي به من نشاء ona kanda ni ti kitabe ke serbe ora khanu ona ken kanda من عبادنا gero kolla ko mungam وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم mamara anken ni kille ko yana kada killem botilan ken ni koy ninda nan bana kada killem botilan on tengam صراط الله الذي Allah kille Allah kebe lahu ma fi samawati السماوات وما في الأرض kam brodonyeri marenga Allah kebe kittendi aro nyam brodonyeri marenga kebe kittendi ألا إلى الله تسير الأمور tongu ila Allah kada Allah ni tasirul umur hinun ju sayne kada Allah intaha hinun ju sayne kada Allah wa tarjul umur ila Allah wa hinun ju sayne kada Allah bani subhanahu wa ta'ala ana garandindano nga ani tuwati garenga tongondindano nga ani tuwati arjanna Allah gando taqenyaro sarno kembakati suratul shura agay men kala ron nabi awnillahi ta'ala wala ga fankayre wal nantaqil
wona gir kadda sura bega o suratu zukhruf yambangin pinko ngen chora ke sura bu qur'an mera bat ndeni tan naqdiro sura sikkanninga sura ke yan qafarem maga makka a ayan kontinga tan cegedo ayan ukkabiyani bi idnillahi ta'ala kem bakati suratu zukhruf yambangin pinko nga koynan gon nam بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين حاميم الله أعلم ألا أنتوانا حروف المقطع والكتاب المبين ناكو يدي كتاب كتاب كيبي غني أبان غنتيغان أغانو قرآنك إنا جعلناه قرآنا عربيا وكو أودا كي قرآن ودنيا عربي قنني عربي قلابا لعلكم تعقلون amme wadi aka kunna haqqale kitata yana fami hibiga yan qanqannindi annake empamu wa innahu fi ummil kitab a kitabe ke kunna wa kitabun chaga no gondi ade ladaina o ko alla banginga la aliyyun hakim akallangun tenyini kitab qur'ana qibaran koni lawal mafuji wala hanno gondi a afanadribu ankum dhikra agawna simma qatoqono natalin kada akama finko ngembane qahu afanadribu ankum أفنضرب عنكم ذكر صفحا أفنعرض عنكم ونهملكم أي هل تمسك عن إنزال القرآن بسبب أفنضرب عنكم ذكرا صفحا يا لا أكون القرآن كتالين كتاهم كما قوايبا أنا هوسو كما أن كنتم قوما مسرفين نندبون من نقاكم غنيقين برندنجين تيمونا وكما أرسلنا من نبي أنغبا وغا خيندين نيغلي النبي نيمونغا في الأولين جمان بنو سرون نغلو النبي نيمون قيا وما يأتيهم من نبي هو مالكات يغلي النبي نيمي بما النبي نيمي سوار كات إلا كانوا به يستهزئون النبي نيمي سوار كات جمان بنو سرون أغاندا ميكون تولين تاون تيكين النبي نيمي فأهلكنا أشد منهم بطشا الله سبحانه وتعالى أهلكن دين غندي بدشن لغان دي قطة قطة سمبه غمو ندنكونونا أولي سورة غاني سوالكم ومدى مثل الأولين سرحانا مثال مدنگي دي ولئن سألتهم الله دالي أنغنا مكان كنترني من خلق السماوات والأرض نندي كوندا كمباتو نيردو نيامباتو نيرو سوتاكا ويقولون خلقهن العزيز العليم ميغاتي tunga kibe aranyana tunga tuana ngana nitaga الذي جعل لكم الأرض مهدا tunga kebe gara nyenya kadanga bayadonga وجعل لكم فيها سبلا anyangondi ne kadanga nyeke kamma killu nga haga terne kun killu kamma لعلكم تهتدون ami wade kana kande والذي نزل من السماء والذي نزل من السماء tunga kebe ga yankandi gelli kamma jinga بقدر tijati go ya qaha jumbakke nyati فأنشرنا به o birani niti kamma teqiya بلدة ميتا kamma teqinga oda niya hurillaga debi hurenga oda killaga na birandi كذلك تخرجون alla dali kundi me bugu mo nga bakka qabran no gonde wala niya hurillaga na birani mobe idan ken qani dalil nyen nanti kenni dalil nga kaga bakka qabran no gonde والذي خلق الأزواج كلها kamane kebe gara nonon chutaga nonu awjada biqadrati جميع المخلوقات تجهون كونا ننجو الله نسودغا وجعل لكم من الفلك أنيموني قدنغني جلو هورونغا والأنعام ألو كراهم مومونغا ما تركبون كيف يغا ستيادي لتستووا على ظهوره فوري غانا نيرو أغانا ستو داوال كما كده أغانا ولا بطون كما غانا تاوانا نيرو كده ثم تذكروا نعمة ربكم ساقي غانا كمان نيمان بينكو إذا استويتم بيرا عليه كيف يغانا لنجرانكا وغتاو داوانو كما وتقولوا أنغاتي نونغني سبحان الذي أو أغانا ستو دابان ولا موتو مغنشي هوندا أنا كدوا وكن أنا تين سبحان الذي سنة وتنكن دعاني سخر لنا هذا أكذا كي خايو دعاني وما كنا له مقرنين وكما يا كده بدعاني ولا كيسة هو دعاني وقال الله وخاينا كده بدين كلمة موجين نتا كما كتوه سوكنو الله كم باقي خاين كنا نكلا كدين موتون هذا مرة مكاني دينكان أنا موتون أبيون
qala mar men nya Allah ra ke gayan daga anke na hilin ga mosugal lingana nam wa inna ila rabbina lamunqalibun o ku katto kaman asaganu yak waja'alu lahu min ibadihi juz'a inyam wonni ndi Allah danganin gelle Allah ko mokuno juz'an ila sikire ganna kutu awre ila lemme nya Allah dangan innal insana lakafurun mubin adam ramme kafri awnyini akafri o kiya banga dengan anittakhadha mimma yakhluqu banat kem bagati Allah subhanahu wa ta'ala amittakhadha mimma yakhluqu bangati makkan ko e kun tigitindini Allah gana kubentega nanti le nyaaru malla Allah ken tigitini abaka gana kebetega banati alle nyaaru tigi baka kun non wasfaqum bil banin Allah na tago honu kuttaga ana le nyaaru tukana na kunyi kallenga wa asfaakum ana hakullaga na ana sugandi bil banin tile nyugo bi mana Allah mi alle nyaaru mutu akakunga ana hakun juganti le nyugo wa idha bushira ahadukum angana kudu bana be nyagalindi bima daraba lirrahmani masala igara kebe misalen katu Allah nanti le nyaaru ni Allah yani kemba le nyaaru ni Allah kallunye le nyugo ni gon kallu angana bana su nimisi wasani nanti aya kencar le nyaare dhalla wajhuhu muswadda aye sunna lagari aqqa asununte abinne aga ani dina nguro pikka ko tibol mande ikiya ngara yagara ja fa huwa kadhib awa kemba dana akam minte aman yunashaw bil hilyati awa yala sere kebe aga khorno yambangi no gondi wa huwa fil khisam akin gajangen dingiranga khairun mubin aran dahri mo ko imme ko nagani yagarenga وجعل الملائكة الذين إن كنت لك الله سبحانه وتعالى نعم وجعل الملائكة الذين إذا ملائكة نقتك ملائكة نكبه هم عباد الرحمن إناثا كبه غني الرحمن كمون إذا كون لغا نانتي كون يعروني تي ملائكة نكون الله لن يعروني فشهدوا خلقهم الله تقالو كي غراكوتي اسكي غاغون جيري ملائكة نكوتا غندنga يمي ولا امر هل ملائكة يمي وري يمي بانغا هاي يقول ما يعرين ها arijar da gudi no wadi munun dai ngar sikina hayr nanji mina wuri hay mayugo mayare yo malaika yugo oda yagara o khasi khattawi tagandira ba tatuktabu shahadatu mo gana galo ke seda o shahade nante ga kunyenda ko nanti malaika na la nyawru wa yusalu ona ga tirna ga mina ga wa qalu malaika iti law sha'a ar-rahman makka kafirun dir rahman na galligan ar-rahman qanu ma abadnahu ti ila dalle nyati Allah bati nanti Allah kide ti galligan Allah qanu kuma yukubatta min ma lahum bidhalika min ilm allati garna tuwa wasunti ma dikedi ga me konne ngade inhum illa yakhrusun kuma ya fofu aganda gara ko ne ga khurube ne garun no won amma atainahum kitaba geto kuda kitabe nyakini ba min qabli makkango ku iri enkane fahum bihi mustamsikun min qablu qura wala qur'ana ren kala kitabe nyakini e kunga tikit ni ken kitabe ba bal kembe qalu itiya inna wajadna aba'ana angane tirni tayna tikya konnantu oku odo habanu anyi ala ummati ke batimo o kamma wa inna ala atharihim oku odo habanu battenga muhtadun o lagar no ke batten nan kaniro habanu trekille batten on tagilla kamma wa kadhalika ma arsalna min qablika Allah dali wa kadhalika kundi men ma arsalna ma qinin min qablika gelanke Muhammadu len kana fi qaryatin debe no gondi nadhir gelle gongondane ya illa qala mutrafu aganda debe kesere ni mantonga debe kesere murtinto inna wajadna aba'ana migada kiya ko nanti oku odo habano anyi ala ummati ke mo kamma ke bati mo kamma wa kunnu inna ala atharihim oku do habano battenga muhtadun o nyaake ndo kunya battenga qala Allah dali awalaw ji'tukum bi ahada geti har ngana walla qala fara annanti awala ujitukum bi ahada geti har ngana dikatta hoya ngana katta kay hibe an kandanta mimma wajadtum alayhi aba'akum kagada ka habanyi kebe kamman ndo honar nan qoto galo kinga qalu iti inna bima ursiltum bihi kafirun ance hengamo de oku kencu diga mera kehe alu habanyi kebe kamma o allu kebe alkiyan kandanta o kuma ke suta ranga inna oku bima ursiltum bihi gala ka kheti kebe kafirun o kahira o tikenya diga mena magam am ta'amna minhu Allah dalu o bembuga ni bakiya
muhammad anken nampa indi كيف كان عاقبة المكذبين garandi yemmel lagarunga anya kammo ala garunya halakini وإذ قال إبراهيم لأبيه birembe ibrahima gati ha badangani وقومه ado ha bencoro إنني براء atinke kundu anninke ibrahima nke barinteni مما تعبدون kaga kubenu batta إلا الذي فطرني ngenda ho batta ganta kibe garin taga فإنه سيهدي awakin alla kuna ninke kanana de وجعلها كلمة baghiya باهية ibrahima do ki kalma be ada garu ko alla da nya to ho nyei في أخذهم ahalle ara munno da kalmatu tauhidi ke da to ga halle malaka لعلهم يرجعون amiyari illa kapano kuna sai kata kendi ga me da kalmatu tauhidi ke بل متعت هؤلاء kembe wada kusuro wori dagalle ma gonne makka kafir nu ko wori dagalle ma wori yahabanu حتى جاءهم الحق wori dagalle katni dunan gonne matungal kada ya qur'ana ke ورسول مبين aro fare ngal kaddi afare ke be bangan dega naga ho su bangan ni ولما جاءهم الحق berembe tungal kattiya قالوا iti meda ngani هذا سحر iti kene kortenya yi وإنا به كافرون okudu imme ti kempo imme oku kahira ote imme وقالوا iti meda ngani kadi لولا نزل هذا ke القرآن qur'ana galliga nyanqa على رجل sere wa kamma من القريتين debu filli no sere gona kamma gel debu filli no wonni idi gona ga nyanqa yiwa kamma debu filli no wonni makka al walid bin mughirata taifa yusuf al-thaqafi iti al qur'ana ga nyanqa kuso hilla kamma o ko to wonde qama mala miskal lemma o ko to wonde naam نندبي خالد بن وليد هابالي الوليد خالد بن وليد وليد رمي عاص بن وائل خالد بن وليد ابو جهل عتبة بن ربيعة كوا قصو دكبان نقول من قرن مكان نعم أهم يقسمون رحمة ربك كده يجي كيف يكون أنتم قلنا كان ينقفوا كم كينا فامينون بو الله هيجابني كين أهم يقسمون رحمة ربك أنكتي ينان كمان نيمان تغني با ينا تغني نبا الله كان نيما بي والنبي ما وبنانتنا كنا يقول لك دان هارسا هم ملكي واسرما هو أنك ما يدنو أنك لو كده أيات هو بيناتنو أنك لو كده نبره هي كينا كاريما يعني كم بعد الله جابين كنا أهم يقسمون رحمة ربك ngedi kunya nan kaman ne man karle mun iga takani ne dabar diba nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum Allah dali oku o yang takandindi adam al mukune naganga ma'ishata bire honga fil hayati dunya duna biranta o kino wala khabire laga na takandi kado min hanga rafa'na ba'dahum o urgindi kay gonu ya kay gonu kamma darajanga kem bakatim yogonu Allah subhanahu wa ta'ala warjagen karanga alay ko danginti tuwagun kara yongin jahan kara darajan kara kem bakadi ke daraja kunono dungi me daga ken Allah ra siro ser dangin dangati fofo dambe dungeti kinga aha wan dungeti Allah ra kutoyen na bure karagan Allah ra siro dangin dang kama anna dungeti tuwagun karagan Allah ra akaman dangin dang anna dungeti kinga da su ambe Allah kontrole subhanahu wa ta'ala يتخذ بعضهم بعضا سخريا pour kayo gonna kayo gora golnyal lemaya asuna ma na burgume kada kono nyaga mon qoro belin ha ndu kelen daga me ورحمة ربك awa asuna ya hugume kono kan daga ni kono de suwa ha asunda ardena osuna tekute ha jaruna ke gudi songa daga guninde osuna bane songa daga yani ke ballo dangi dimiya siro sere ma duye digi ngata Allah subhanahu wa ta'ala ambe Allah ko to yagrim ambe ro kiya batin nam liyattakhadha ba'dhum ba'da as-sukhriya ma kiratu ndawri andi kira as-sukhriya golnyangana ha wa rahmatu rabbika ورحمة ربك an kaman ne man ati annabi nyimma honga خير مما يجمعون nge kaman ne man wa rahmatu rabbika an kaman ne man ayam basu fofo ka kasu kapa me islama ko Allah subhanahu wa ta'ala islami kinyam basu ho dambe anga kapa me dunan won islama o taqigan tan won ولولا أن يكون الناس Allah dali surungal ligan taga daga nanya أمة واحدة jamabane kama suka tele mile kata kafira hunga لجعلنا
لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا لجعلنا كان أنيوني لمن يومنا يكفر بالرحمن كنا كافر أنت الله لبيوتهم سقفا أنا ببيار نكم بونكمان قد قال سقول لهم ببينا ومعارج عليها أرو سجن جيك ما رون بينو قتل الإسكال بينو قارناي كم بعوني سوينا كانغني أرو قال سقول لهم يكبانغنا كم إذن الله تي سرون جوال دكار كنا كايرا أونكما إني كاير نقول كومبوني ina su dabar ndi har bipe ko kangi khasugule har iskal gina su khasugule hakika na ta su le kahira wani yani kimma har nyawo hada ma onja kalen ba mun kat aga dalla gana su bendim wal buyutihim abwaba ali kompong na fulla qulliya wasururan aron nyagali entang alaiha yattaqiu walla di barunga ولبيوتهم أبوانا فلقوا لكم بقيا وسرورا أربرون عليها كمروا كما يتكئون يغتوغن كمروا كما خسغوا لما مروين سورا تغريكي أرو يمبغونا يلي كان يمبغونا أنا كيني كومبوندي فوفو كما ناس دوار كان نخسغوا لهم كيسو كو مانتيغا بون لما متاع الحياة هاري كيسو انا ياسوني دونا بيران توكي بان انتهى خلاغرا ان كمان بانغنا كن الله غلو كن دكيل ومن يعش ان ذكر الرحمن سيرنا ميلي نانكاران كو بك الله فين كوننا يقيل له الشيطان ولا الشيطان خايران دنگن فهو له قرين شيطان يان كمان دنگن من جانغا على غيرنان كنه andi kungar kunu shaitan di kapalle mo yakunna sron chagani bakka Allah killenyi yahsabuna annahum muhtadun ikunna simanandi kuni kande mu hede hatta idha ja'ana megare kato makahir kunna kato ko Allah birame qala annam kwa ya lita bayni ana qosati natanga nakanga adan kin shaitan nakanga kimbaka no kin nakanga la to mo be Allah gandinda nakalla to nyakun Allah di menjangan mulu anda bari. Lara kota angar di menjake, sedan menjake, wala siram menjake, haraman sedan lagi. Anda kaya ko nanti Allah ganda nak Allah tu ni menjake, kini gemede. Allah di wabi sel qarine menjangan bono sunnal lemman bono. Wala yanfa'akumul yawma. Anda kana hana lenki nimisiye, anda ho na hana. Bilem me ga du tore ngole ne duna no gonde nan jige no gonde tan nimisi kella kehe. Annakum bil azabi mustariqun. Ba na ga kum baya nga kata no na kasuko man tanya heme kam nga kata ke no gonde. Afa anta tusmi summa. Ngeta Muhammad angela lungun telaga na mugundi ba aw tahdi lawamu wallahi ngin telaga na kanda kaman kana fi dalalin mubin Allah yana serebe ngana yi sankon taw ngana ko sankon taw ke bangan taw no angela kella na ken kanda Allah tay wa imma nadhhaban nabika Muhammadu gellunga daga tanke Muhammad nan fatinde o mota mon tugati kuya fa inna minhum ana nya ganjiro kuya o mota mon tuya ana nya ganjiro Muhammadu ran fatinde maga sunode wa inna minhum muntaqimun okubakiya ona be mugan de barne haram fati halle ono tammun to gani aw nuriyannaka alladhi walla ona ngarni honyu goya wa'adna ora kebe kanul lagi nan doy su halaki ona ngarni yo goye fa inna alayhim muqtadirun o kuy kam mo ko nyara nyana ngade fastamsik billadhi nganya marni kebe angen nan tikiti honyai uhiya ilayka ora kebe ora katan ke Muhammad qur'ana ke arga ange tombelya innaka ala siratin mustaqim awadi gamen to la sanne ke Muhammadu anyina killem potel won tenkam wa innahu ladhikrun laka ke qur'ana kunu uruginta wana anken dangani wa liqaumika andan coron dangani arabun daga urugiti ke qur'ana de wa sawfa tusalun malaga itirni kenne ma ko fondenga was'al man arsalna min qablik annan tirnin disrobe no gadi khay anke Muhammadu ren kane gellanke Muhammadu ren kane gello kolla far dangin dunga ajalna min duni rahman getu onyangoni ni arrahman tananga bimana kamanenga iga kemata getu Allah tananya nantina batu aba tilabe qasul no gondiba wala wada arsalna Musa idi fukiya ga nga faranga faranti inde sertirni idan kana wase ولقد أرسلنا موسى بآياتنا الله دالي أورا موسى كي توكا في نونا فرعون وملئه كذا فرعون أدي جمعنا فقال إني رسول رب العالمين فرعون تأتين كي كندو نكين فاري تقوهون كمان فارين فلما جاءهم
بآياتنا برم بغير كاتا موسى غير كاتا فرعون الجماعة دو كافرون غير كاتا إذا هم منها يدهقون عندي كون غير قطن دو إيغا سوينيا إيغا سوين موسى دو هارون إيغا سوينيا وما نريهم من آية الله دال سبحانه وتعالى وما كوين دنديا قال كافيا إلا هي أكبر من أختها أغانتا كده نيارن يان قوراي بمعنى أغارنتي كيبي هو هنا كيبي هو يرنتي كيبي كين يان قورا هو هنا كيبي إلا هي أغارنتي كيكون أكبر أيان قطة من أختها إغدا نيارن بمعنى كيبي يني دوكان يان قطة هلني بيغارن هو هنا كي هلني كوان قطنو هو هنا كي كم بقدي دا التي ونرتيا تاسو yang ngata ya tahanan kallenga kenni horoma nyedina ida ngan nanqoto tahila nan kalle kenni kuna yang ngata suwar tasu kenni nanqoto tahanan kalle wa aghadnahum uriraga yang qatanga la lahum yarjun am yadina zagada liman qaum وقالوا makkan konti يا أيها الساحر ya faran ya khille gata te anken kortendana ادع لنا ربك an kaman khiro dangani بما أهد عندك agara kebe kannul lagan dangani nanti o ku yangan qatana إننا لمهتدون o ku kemba qadi kengana ya o ku kandina killen potala won dengammade فلما كشفنا عنهم العذاب birambe o gara yangan qatan nguro uti dangani na wayba idangan na bangandi dangani idahum ينكثون anni kun ngari iga jukku naga yankutun walla iga layru kebe igara ragana na tawira gurja ima tongondi ira ke ko nandi nga kata ngarta o tongoniya kem baga damma mimati adu olana rabbaka bima ahida indaka an kaman kiro dangani yagara kebe layru gellandar su inna lamuhtadun ku kandina allati falamma kashafna anhum al'adab dem magara nga kata ke bangandi dangani iga wari idahum yankuthun laylu kanya wali ga gurjana ونادى فرعون نني فرعون غرندي في قومه فرعون غرندي سرن نغندي قال يا قوم فرعون تأتي انجرو أليس لي ملك مصر جدي مصر مرين دينجا مغابا وهذه الأنهار كي هاي كي نغنا لقون يكون اغاورن تجري من تحتي اغاورن كي اوري نقوم كانو موري جدي غايا غندا كويا أما أنا خير من هذا الذي جدي نكيرو كيو نجام بسبا نقطة كيبا هو مهين كي غنا جاسان دين اللامبون تاير محمد موسى ngero ke kannen bas wara la qom bawur nun kanu ngore kangen do gal sugule no mare ganne ni nyama ngero ke kebe gan mo hinu lampunte ho qaro ho kan tama ولا يكاد يبين agaran dahar nan tintuna diga me bangandi serega famunin فلولا ألقي عليه أسورة idu galle ganda kan kitrangodo nya hitta katta na kunyi yang kanda kamma من ذهب gelle kangen kitrangodo nga أو جاء معه الملائكة walla ga malaika narrabatenga مقترنين kenga sunnal lemma wala ga rabate mulaziminam aga setna daga nan tifareni ad kennu galle ga nyemini فاستخف قومه فرعون adi suron laga ni kanundi فأطاعوه ida warda kannen batenga إنهم كانوا قوما فاسقين bawani kunni فرعون al groupe ke sunya fasiginu nye فلما آسفونا alla dali birembe ga do kolla butundi انتقمنا منهم انتقمنا منه ora bembuga ne bari no فأغرقناهم أجمعين wodi yolande ne bari ti suya few فجعلناهم سلفا wodi kunya dangi honnyai ومثلا للآخرين ado masalam po ko hegina konno jaman lagarun ngal jaman lagar kita asuna konno hibe ga fewan dum konno ولما ضرب ابن مريم مثلا birembe makkan ko ngara talin kat maryam mar nyugo ani isa إذ قومك منه يسدون birembe an choronga muhammad ga kopani dige yasuhuna wa dalika indama nazala qawluhu ta'ala ila talin katu isa e kambre birembe allah gada ayan qati innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam allah gadi khakun kafirun ado kaga ho subbata gelle allah tananga qasun jahannama suye jahannam bu suye na qasire makka kafirun ti inna muhammad yaqulu innana wa asnamana ukum oro jalangunji wa kullu ma'bud min dunillahi fi an-nar aro ho sira subbatu asna imben noyam wa hada isa abadahu an-nasara kini isa wa an-nasara lakin qabatuwa fa idha kana isa fi an-nar قال لي إيسا أنا يمين نغن فلنكن نحن وآلهتنا معه في النار
isa ganai bon wan nasar na isa ga batwa ken isa khanda imben su ken baka do ko ro jela hunju ka hene wostele men fanazala qawluhu ta'ala alla ayan qanim innal ladina surqu binum sabaqat lahum min al husna hisrenga sayo kun qibaran no niti aljanna roengam ulaika ya mubadun kullatin bakayminga isa laysa fi an-nar لأنه لم يرضى بعبادتهم لهم إيسا ما دوين عندي سرني باتو ولم يأمرهم بها إيسا ما سرني أمرنا عندي سرني باتو كم بعدي هذا كوبين باتا هذا يستلم من ولي إيسا كل قدة كنا التي ولما ضرب ابن مريم مثلا برمبه مكان كون غير تالين كتو مريم رنيونا إذا قومك منه يسدون كم بران ترون بكاي زغبارن ولا قرآن كي غسرون كوبنا بكاي مكان كنتي آلهاتنا خير محمد وكجلا كون يسرني با ولا ما عيسى يسرني با ما ضربوه لك إلا جدلا محمد ما كتالي كدان هو غاندا مي كوتانديتا بل هم قوم خصمون أني كون غري كوتاندلم خوري يجادلنا بالباطل غارني ني ما إيغام فدم لما وندي إن هو إلا عبد إن هو عيسى ما يفوف إلا عبد نغدا كومياني أنعمنا عليه وكواغلا غني من نماتي النبي نيما غونا جعلناه مثلا ora isa ya misal nyai libani israila misal nyen ndi allah hoda ni baysele gan kon jommina kan ولو نشاء agalli galli ngo ko alla ngani جعلنا منكم ملائكة wana malaika nya khano gonni nyeke no gonni yakhlufuna ga yana sugal limaya وإنه لعلم للساعة isa kunnu isa wa innahu isa kunnu la ilmun lisa isa ni santu agunye atogmanche de أي نزول عيسى في آخر الزمان عيسى ينقين الدنيا لغر النغندي يدعو إلى التوحيد الله علم اللسات أي آخر نكاد الله بأنه وكين تقومان جين ندي لقيمان كوتانا أي علامة ساكي وانغرا مكندو لا علم اللسات تقومان جين قل لقيمان كوتان تو أغنغ دي فلا تمترن بها قمق هارسيكا كين نغني دي واتبعوني قد ورن كبت واتبعوني هذا قد ورن كلم بدنا هذا صراط مستقيم كي مسلم أقول كنو يعني كلم بوتل مندنا قد ورك يبتنا ولا يصدنكم الشيطان شيطان ما خكوب بابك كين كليده إنه لكم عند شيطان وركون جاسن دنيا قدنغني عدو مبين قلن يعني أخونا وكيغاما هو غندر بانغنديا ولما جاء عيسى بالبينات برمبا عيسى غري أرو دليل خلون غري قال قد جئتكم بالحكمة قال عيسى قد جئتكم لقد يا بني إسرائيل كوندو النبي ما ونيل بالحكمة النبي ما ولا تورتان كده باللقد دعاء ويبين لكم الإنجيل لو الإنجيل كده باللقد نبغان نقدعني بعد الذي هنيكو تختلفون فيه أخاك مسوق إنك دينا كبارين نبغان نقدا فاتقوا الله أخانا كانوا الله أخانا ورن يمر أخانا نبت إن الله هو رد الله نينكي كمان أدو خاكم جوا كما فاعبدوه خدا ورو الله بدين أخانا بتو هذا صراط فلم يقل عيسى إنه إله عيسى ما كنا نتنجني كمان أو إنه ابن إله ولا نجني كمان لمه كما يدعو البعض هو يقولون داخل لكمون هذا صراط مستقيم كان كلنا كل كبه أتلمون ده نينجي غندري اختلف الأحزاب جمع خوري عند مسوغي يجمعنا اختلف النصارى يجمعنا يجمعنا إذا مسوغي والنصارى نونا إذا مسوغي فريقا فمنهم من قال إن عيسى إله يقولون لو كنت عيسى كمان نيمه ومنهم من قال إن عيسى ابن الله يقولون أي عيسى الله رمي جماعة قولي رمي سوغي غندري يادر فويل للذين ظلموا الله دالي yangan katanga yemundangani kubenu ga du tore ngolle digafraung من عذاب يوم عليم gelli kota nyangan katanga akempo nyanga katabe torin digan هل ينظرون muhammadu ma yanzuruna ku kairun taho subadda إلا الساعة akan dalage man kotan tanni na kiya badda na kiya dukude أن hal yanzurna yala ku kafirna hal yanzurna kufar makka yala kairnu kum makka kafirnu gina honya teringana ba mati ma yanzuruna inda ho su teringana illa zat
aga dale man ko tanyinta أن تأتيهم بغتة atuqo alikatia juye ya gemaga وهم لا يشعرون ane ikunda ina khala in tabakka sida garni mobe الأخلاء men jamburu يومئذ al akhillahu men jamburu gabballemburu tirallemburu akhi yawma idin al ghaman ko tanga بعضهم لبعض iyogo dangani عدو qonnin nyani إلا المتقين aganda mu'minu allan kannanu nga kummenya nga kanu yi wakken nyambre ma kana me qonna gawrume duna no gondere me hikena dumbuime ndi gawrume kana me wayba يا عبادي en komo لا خوف عليكم mumin komo اليوم mumin nunga kannun daga kammalen kele ولا khama أنتم تحزنون aga maya gelli sunano ide الذين آمنوا بآياتنا soro kubirwa tongani hito ko alla kayfinunga وكانوا مسلمين ikunya gelli muslimunya ادخلوا الجنة alla dale ga kunnallo arjanna أنتم وأزواجكم akunda ga kaballemu gelli khaya kunda ga minjangu تخبرون iwa gane mandini arjanna ke no gondi يطاف عليهم بسحاب iwarra wangine ga kamma gelli ke bisihafin tiyo kunga piletinunga ذهب gelli kangen piletinga وأكواب aro koppununga وفيها ما تشتهيه الأنفس honga gala arjanna kino kebe khayun kunga la haydi allah وتلذ العين aro ya ga dagal lemmo ya ga muro ken juwa ga arjanna وأنتم فيها خالدون ken ga kaw mande ka kunga arjanna kino to qanuna gayde وتلك الجنة ki arjanna kundu التي arjanna kebe uristum oga da ka khayndai wana diga da ka khayndai بما كنتم تعملون asbabun kida de kagara gollu kubinu golle ade لكم فيها فاكهة awa galana arjanna kino itiremu كثيرة itiremu mbo gabe gabe منها تأكلون kunyi turemu ka kullagana kage igana kanta mumitu kare hato derin garabani إن المجرمين wango nyangano ngabu jinobu nyangano في ngam عذاب جهنم خالدون konga jannaba no gondi e gatto konno ngani لا يفتر عنهم intani woni ni walla nati inta haratin dawoni ikamme ngata intani woni ni ma hal bucini وهم فيه مبلسون ikunga yangan kata kino woni ijigidi ngutundo ni kidande وما ظلمناهم alla dalo mabagiya ولكن كانوا هم الظالمين imminanya baqalla ngadu kamma immina du tore ngolle ngolle ونادوا يا مالك jannaba lemmunga ila maliki gride maliki يقضي علينا ربك ako an kamanga anan kito magati kalle ngada yaqdi alina anan kito maga rabbuka an kama anan kito magati kalle non karon duma قال إنكم ماكثون maliki ti daga nan naka kun ngare ka kun ni wuciano yere to qano na gairan kunne لقد جئناكم بالحق ari kadda ma do ri kadda ga iro to munye le ga dinu la muslima on dina nga kelle gadda qur'an ri kadda ya ولكن أكثركم للحق kaga كارهون ndaka kun boga be nga to ngunda nga ne ga to ngunna kariya أم أكرموا أمرا ah ngeti kunni finu kuraga idi here ni sagundiya ba فإنا مبرمون o ko gani here da baran sagundano nyede أم يحسبون adabbar kafirna kaidan lin nabi am abramu amra walla ikuna farum beru kuraga ni ida heru nya sagundi farna ngani ba here bro o ko gani here sagundano e kanide أم يحسبون ngeti kunna kiasimma alla anasma asir nan tondi gundunu kumuka iga hokono mina sirra iga kebe raga na hugundi sonno mun woni geto kunda to wana juwadi kebe iga gunna mina o wasudun alla da nam to muhayi ورسلنا o farunga عليهم يكتبون o farungi jommina ay wi susahana male kantangandano قل mamran kennanti إن كان للرحمن ولد gillangane agar rahmani maga alla daga lemmeya فأنا أول العابدين ngiyani komo hana suya ken lem ken dan ngabata سبحان رب السماوات senna onga en kamandani rabbul samawati kambaro nyeri kama والأرض aro nyambaro nyeri kama رب العرش عما يصفون la rashigore kamanni allah kebe ga maga nguduno kayni allah lankallan kawo kemma فذرهم يقولوا muhammadu kair nu kuwara anken ni togono ngani inan khube ويلعبوا inan changa حتى يلاقوا yawmahum alladhi يومهم الذي يوعدون mi ngani gemmal lemma o kotan no ni ko daga be ga xamnu laga ay gana le xaman kotan وهو الذي في السماء إله allah ne kamaninga kamunno ni
وفي الأرض إله الله ني كمان نين نغني وهو الحكيم العليم الله ني كيتان توانا ني الله يفينو كسيا وتبارك الذي تنكن خير ننجد انت له ملك السماوات والأرض كم بدو نيري مري ان الله دغني ادو نيام بدو نيري مري وما بينهما ادو هبي اكون نغنا فإنه علم الساعة على خيام ان كودا تواغنا كن الله بنغنيا وإليه ترجعون ساجين جوكت الله ان سنا قد الله ده ولا يملك الذين يمنتمرني يدعون من دونه iga kubeno khille gelle ala tana yaran takanjundi marna dem إلا من شهد بالحق aganda serebe ga shedi tungunga de وهم يعلمون anan kinga kun kamannu ngai wat nanti limanan kawin tungi da warra batenga ولئن سألتهم muhammad angana makkan kahirun tirni من خلقهم kondi kunyi minu daga ليقولن الله migati allah فأنا يؤفكون man ni ga ko benen bagga allah banan naunga وقيله يا ربي iti waqilihi iti yalam allah qawl muhammad iti waqilihi iti ya rabbi en kama إن هؤلاء يعلم الله قول محمد أن أنت محمد يا ربي أنك منا إن هؤلاء أن كسر وركندو قوم لا يؤمنون سرواني إن دتونغني فاصفح عنهم أنك ننكرن غوي بكيا أن حق تغني لنا وقل سلام أن نديكي سينا فسوف يعلمون ميغرا تيرن أن كيسين ديغا منيكو ميغرا توكن كوتا هينو لغرنا ساقا سيبكم سورة كنيما دو حقا تنكوس دومي Allah ga nafu mane ko jamno gar Allah ga na golle kere ko na ko gollu bi na ga rega Allah ga no khalas sin Allah ga no tanga Allah ga na yam fo ma ga oku odo o sarano ado kharam mo gonu alquran ke barakin Allah ga na yan kando kan no ni Allah ga na halan choni do Allah ga subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk